Dit matek adada ka iwacci kono ci iculo yiti i wel ma kombeddi-ni. Kato alip acel ma wawaco ni nongo iromo culo ka iparo pi kwanni. Ki dong mucoro mukene, poll tax, ducu onongo obino ciling 50 wiye acel i kare macon ca-ni. Mucoro ka ikwanyo abicel ci dong madong gin ma gilwongo ni poll tax ni en aye onongo dong tye 50 wiye abic, abicel me kwan. Dong lutwa winy kokona ma en aye koko pa Acholi weng ka ma wawoto iye. Ka giwaco ni icul alip acel kimini dwe 12, mon ma gumyelo kany-nyi, mon ma oa i Puranga, Atamo Odek, en ma gumyelo kany tyen odiko-ni, gumyelo myel acwiro ma gilwongo ni acut. Awinyo larema mo lwongo ni acut, pe acut, acut. Acut, waneno ma megiwa gimyelo pe girukke calo jo man dong mere dong me lanyut aye. Mego rukke ma naka in ia icito woko pe iromo neno kit ma mamani orukke kwede. Kare macon pe aneno wi ludito wa ni giwoto ka nino i cinggi, ma an anenogi mato pogo, pogo, jo mukene lwongo ni pogo, wan walwongo ni pogo, mako i cinggi, ma gikado komgi gipogo wa remo cwer. Acut gimyero nongo piny tye ka bino ka to. Kot pe ocwer pien kot aye weko gipito dano. Kot pe ocwer, cam ma gipito onero ma ka icwinyo mac lyel doko. Ci mon kati ki bongo mo ma nongo bongo peke apwoyo ladit bicop. Ki ikwano i Baibul, Icrael, Luyudaya gin bene ka piny rac adada, kiwaco ni gikwanyo bongo ki i komgi giruko gutiya, kwanyo buru ki i wigi jukke ki buru ka giwaco ni, Lubanga, itimowa kuman pingo? Ka gubalo ci giwaco ni, Wan dong wabalo, timowa kica. De jal bal ma megwa-ni wek koko dong. Ci acut en ma wun wuneno kany eni, ma megina oruko ki deyo-ni, kom acut kikome, onongo wan weng wa a mogo lik ma naka iloko ngeyi iye, ineno myelgi kiko ngeyi. I lok me tero kwan, jo bene iwinyo wer ma gin owero-ni, guwaco ni, Winy dolo, ciga moi, to muneko paco kibilengi. Kiwaco ni winy dolo nono wun weng mubedo ni to muneko paco acwalo kibilengiwu pien wuwinyo lok kom lok me dero kwan. Ka ngat pe owinyo gwoki, kiwaco ni an onongo pe aniang, wun ni weng wuwinyo, wun jo mutye ka winyone ki diro ka munu bene ki jo mukene weng. To ma dong bineko acwali nicakke tin-ni kibilengiwa wan weng. Pien onongo waromo jukone eno. Pien onongo waromo jukone ki ciling alip acel keken, piri, pi cwari, pi dakoni, ki pi litini gin angwen, pe litini aboro-ni, ni imi alip acel. Ka acwali ma yam an adongo iye, acwali ma luwaka, acwali ma lupyem, dong waco ni, Olaro tunu gin kuwiny dolo yen ngo i koma ni an acul ciling alip acel keken i mwaka acel? Gin tamo ni an an dok lacan ma rom mene? Kong obino i ganga ci onen ni wani min giden nicakke i January naka dwe me 12 an pe aromo nongo ciling alip 20 ni inongo do ni an abeculo alip 20 megi alip apar ki megi litino alip abic abic ci inongo ni ot acel i keno acel ma i Acholi Ibinongo ciling ma romo alip 50 pi mwaka aye acel. Pe loyo acwali ka wan lupyem. Pe loyo acwali ka wangeyo to paco mukemowa ma ma tye ka nene pud waneno wiye keken kom dit ato paco ki kom me acwali peya waneno. Ento Lubanga ber wa ni. Anyutiwu anyuta ki dong bene anyutiwu kit ma wuromo cangone kwede. Ka pe watimo, megiwa dong owero ki wero me ki nyinga me caden, ento giwero ki nying wun weng wun Acholi. Ki bene guwero wer me aryo ni wan eni wapyem ma wanango tong. Pi dongo lobo Acholi. Pien an nino ducu ka gitye ka myel, ka kom myel eni dong, pien jo ma kombeddi ngat mo ma myelo kit myel ma yam aneno i mwaka pyerabicel pyerabiro ni peke, myel onyo dong pe myel. Ento wer aye, an nino ducu amito winyo wer. Mego man onongo cawa mo luloc ka oye koni ka ceng ocito i abwora wek gin odwogi doki. Ni wan wapyem ma wanango tong pi yubo lobo Acholi, pi dongo lobo Acholi. Wadongo ki pyem, wadongo ki dyere, wadongo ki yette, myero wan wayette. Acholi ka wani yette ba, pe ni in laming, meno kit ma leb Acholi kur kwede. Ka wawaco ni wan wayette, ni wapyem moko ni wan wapyem.